Naboigo buna botambe rituko eriga etarete kwemurungania ayio ngati yare ngochia gokomanyia, naboigo ime ya keroko y'omonanda amanga ase enchera y'obweng'e, tiga nkomanyire chira ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Na koyachaka nogochakera rituko eriga ri'etariki emo omotienyi ikomi na kabere ekero tokoinyora bene ane nebinyinyi bi'enyamoreo nigo bono chikaunti ao chiaba chikorigia rituko eri. Omoyega omonene nigo bakogokorekana ime y'ekaunti ya Kisii ase egetii kia Nyantrago Green Stadium eyio kegotoka ase ewodi ya Ibino ase ekaunti ya Kisii. Nonya nabo nigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii.